pendengar Pathfinder, Gereja SDA Tembung sangat bersyukur dan berterima kasih atas komitmen Pathfinder kita dan MIT yang berusaha untuk menyelesaikan tuntutan mereka. Mereka telah mula tuntutan mereka ini sejak bulan Februari sehingga 24 November 2022. Dan salah satu penerima yang akan menerima PIN dari kelas Friend Senggala Explorer. Saya dengan sukacitanya ingin menjemput Elder Pasdik, ketua gereja kita yang pertama, kemudian untuk datang ke depan. Dan saya juga memanggil Elder McLean, Elder kedua kita, untuk juga bersama dengan kita di hadapan untuk melakukan penyerahan PIN kepada para tamatan kita punya Pathfinder dan MIT. Kita akan mulakan acara investiture ringkas. Penerima PIN kelas Friend, saya akan memanggil Elodie Ricky, Elden Myron, Dennis, dan B-Boy Breno. Silakan untuk ke depan. One step backward, march. Raise the arm, order arm. Seterusnya penerima PIN masih dalam kelas Friend, saya memanggil Breno, Leona, dan Ivy.
Tanya kepada mereka yang telah mendapat pin friend. Sekarang kita akan beralih ke kelas companion. Jadi saat ini saya akan memanggil MIT Azizul, Angelica, Ashley Airi, dan Marisa. Dan juga satu pin warna hijau ini Explorer. Tanya juga Ashley Airi telah menyelesaikan kelas Explorer. One step backward, march, turn, arm. Terima kasih Elder McLean dan Elder Pastik. Terima kasih kepada semua Pathfinder yang telah menyelesaikan tugasan dengan baik. Pada tahun akan datang, seperti biasa kita ada kelas dan kita akan juga mengadakan seperti ini. So rajin-rajin lah. Seterusnya kita akan memberikan sijil penyeraan, sijil akta untuk kita punya peserta dan juga PC. Semua peserta, Jadi saya akan sebut dan ambil kamu punya sijil, oke? Pertama kita akan panggil Noah. Tukang kameramen. Second, Tania. Sini berdiri. Seterusnya Adrian, Ed. Seterusnya kita akan memanggil Jacob. Sin. Ambil. Tengok mami. Inilah para tamatan akta kita. Seterusnya Cleo. Seterusnya Baby. Seterusnya Aurel Myra. Oke, seterusnya Amberly. Seterusnya Aaron, tapi dia tidak hadir. Dia apa? Kita skip. Seterusnya Sasha.
Seterusnya Elden Myron. Seterusnya Brenyo. Seterusnya Elvinia. Dengan crown sekali, dengan yakin. Seterusnya Andy. Tania. Seterusnya Charlotte. Ada? Oke, mari sini. Seterusnya Eva Cassandra. Seterusnya Chloe. Bobby. Sorry ya. Seterusnya kita akan memanggil Frankly. Seterusnya Florika. Nampaknya itu saja. Tanya kepada para tamatan APTA kita. Dan oke, kita tunggu sebentar. Pegang sejauh kamu baik-baik. Kita akan ambil gambar. Oke, semua kasih tunjuk kamu punya sertifikat kamu. Oke, kasih tunjuk. Oke, kasih begitu, kasih terbalik. Jangan dulu, kita pasang untuk kamu punya crown. Oke, kasih begini. Oke, boleh? Sedia? Oke, terima kasih. Sila duduk ke tempat Anda masing-masing. Tanya kepada para tamatan APTA kita. Dan demikianlah tadi slot bagian pengumuman dan juga penyerahan pin Pathfinder serta penyerahan sijil APTA bagi yang menyelesaikan tugasan dalam tema Royal Adventure. Oke, terima kasih dan mari kita siap hati dan pikiran kita untuk memasuki kebaktian suci.
Bapa kami yang bersemayam kerajaan surga, pada saat ini kami sangat bersyukur dan terima kasih kami dapat berkumpul di kabar Tuhan dalam kebaktian suci ini. Kami mohon malaikat Bapa dan Roh Kudus ada bersama dengan kami pada saat ini. Kami serahkan doa ini dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Mari kita semua berdiri dan menyanyikan lagu pembuka kita, yaitu Hai Pujilah Nama Yesus dalam LPMI 66. Siapa yang dapat berlutut, boleh berlutut, dan saya akan pimpin dalam doa. Bapa kami yang bersama kerajaan surga, kami junjung tinggi oleh karena Tuhan yang perkasa dalam hidup kami. Yesus Kristus, Raja segala raja, Tuhan kami, Sang Panglima kami. Terima kasih atas kasih Yesus luar biasa dalam hidup kami. Tuhan di surga, terima kasih karena Tuhan begitu baik sekali terhadap kami. Kami berdoa untuk mereka agar Tuhan terus pimpin mereka untuk tetap setia kepada Engkau. Bapa di surga, terima kasih sebab Engkau telah mendengar dan Engkau menjawab doa ini. Semua ini kami serahkan ke dalam tangan-Mu dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat pribadi kami semua. Amin.
Pada saat ini kita akan memungut persembahan dan persepuluhan. We all expect and work toward a happy life. Unfortunately, real life often fails to match this ideal, and like David, we all must face extraordinary challenges at some point. The Philistines had crossed the border of Israel, and the soldiers in Saul's army faced the prospect of fighting a giant that was persistently harassing and frightening the Israelites. Nevertheless, a little young man called David from Bethlehem knew that the Lord could provide rescue from internal, unusual, and persistent challenges. He said, "The Lord who rescued me from the paw of the lion and the paw of the bear will rescue me from the hand of this Philistine." Empowered by God and strong in faith, he would be known throughout history as the giant's killer. How will you be known after your life ends? Just like David, Eric, a young boy from the Mauritius Islands, overcame his life's enormous challenges. He grew up dreaming of becoming a preacher, but struggled with an acute form of stammering. This handicap was inborn, and applying several remedial strategies was of no avail. The issue dragged through many years. The challenge was internal, beyond ordinary, and persistent. However, empowered by God, he was miraculously healed of his broken voice and could live his life's dream. Unexpected troubles may become lifelong companions. Nevertheless, in God, we can count our victories. What are the victories in your life that were the most unlikely according to human criteria? Are they not sufficient reasons to worship God with our best resources? As we worship God with our tithe and promise, regular and systematic offerings, let us recall the numerous interventions of God and His mighty power that give strength in challenging moments of life. May we put our desires last and God first. Sekarang mari kita semua berdiri dan kita menyanyikan lagu kepada Allah beri puji. Mari tunduk kepala dan sepimpin doa. Bapa kami yang bertata kerjaan syurga, terima kasih Tuhan. Kami mengembalikan persembahan dan perpuluhan kami pada hari ini. Biarlah ini dapat membantu untuk membentuk pembangunan yang akan digunakan di seluruh dunia. Biarlah ini dapat membantu pekerjaan-Mu. Kiranya Engkau berserta dengan kami setiap hari pada hari ini. Kami serahkan ini di dalam nama Tuhan Yesus yang menjadi juru selamat kami. Amin. Sahabat ini kami bawakan Anda pelajaran yang bertajuk Pengembaraan di Raja. Sila ikut saya, Daulat Tuanku.
Daulat Tuanku. Daulat Tuanku. Selamat datang, terima kasih kerana Anda hadir untuk berbakti bersama dengan umat-umat Tuhan di gereja pada hari ini. Sepanjang minggu ini, kami telah mempelajari dan berseronok dengan permainan, craft, cerita, dan kami ingin berkongsi dengan Anda tentang apa yang telah kami pelajari. Kami telah pelajari cerita Alkitab setiap hari, tentang seorang raja atau seorang ratu. Raja Salomo merupakan seorang raja yang bijaksana. Banyak orang yang telah datang kepada Raja Salomo untuk menyelesaikan masalah yang mereka hadapi. Karena Raja Salomo bukan sahaja seorang raja, tetapi seorang hakim. Sebelum sahabat saya meneruskan pelajaran ini, kami akan menyampaikan sebuah lagu yang bertajuk Ibu dan Ayah. Semua anak-anak diharap untuk tampil di hadapan. Kasihan nih Raja. Ibu dan ayah katakanlah, tunjuk jalan benar hidup kekal. Jalan yang lebar atau yang sempit, yang mana satu jalan bawa selamat. Aku tidak tahu, aku masih kecil, pikiranku masih kanak-kanak. Kalau ku mengerti, pasti ku jalani. Semoga hidup yang gembira. Pujilah Tuhan, pujilah Tuhan semesta alam. Saya mempersilakan Elden untuk meneruskan pelajaran tentang Raja Salomo. Dipersilakan. Suatu hari, dua orang wanita telah datang berjumpa dengan Raja Salomo. Masing-masing mengaku ibu kepada bayi yang sama. Ini anak saya, jerit wanita yang seorang. Tidak, anak ini saya punya, kata wanita yang satu lagi. Bayi kamu sudah mati, ini anak saya. Raja Salomo menghadapi kesukaran untuk membuat keputusan. Bagaimanakah dia boleh mengetahui dengan pasti yang mana satu wanita yang menipu dan yang mana ibu sebenar kepada bayi ini? Raja Salomo mengarahkan seorang daripada tenteranya untuk mengambil bayi itu daripada mereka. Sekarang belah bayi itu kepada dua bahagian. Raja Salomo mengarahkan tentera itu dan berikan separuh daripada bayi itu kepada ibu yang satu dan separuh lagi kepada yang lain.
Seorang daripada ibu itu mula menangis. Tidak, dia meraung. Tolong jangan lakukannya. Tetapi wanita yang satu lagi berkata, baiklah, itu adil. Teruskan dan belah bayi itu kepada dua. Sedang askar itu mengangkat pedangnya untuk membelah bayi itu menjadi dua. Ibu yang pertama sujud di kaki Raja Salomo. Berikan bayi itu kepada wanita itu. Tolong biarkan bayi itu hidup. Raja Salomo mengetahui bahwa wanita yang menangis dan merayu agar dia tidak membunuh bayi itu adalah ibu yang sebenar. Oleh itu, dia pun memberikan bayi itu kepada wanita tersebut. Raja Salomo sangat bijak dan kita masih boleh membaca nasihatnya di dalam Alkitab. Saya telah meminta beberapa orang daripada kanak-kanak untuk tampil dan berkongsi ayat-ayat Raja Salomo. Amsal 1 ayat 7. Takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan. Tetapi orang bodoh menghina hikmat dan didikan. Amsal 28 ayat 5. Orang yang jahat tidak mengerti keadilan, tetapi orang yang mencari Tuhan mengerti segala sesuatu. Terima kasih Cleo dan Maya yang sudah membacakan ayat-ayat Raja Salomo. Sekarang saya mempersilakan Evi untuk mengongsikan pelajaran seterusnya. Walaupun Ratu Sheba tinggal di tempat yang sangat jauh di negeri yang lain, dia telah mendengar tentang kebijaksanaan Raja Salomo dan memutuskan untuk pergi dan melihat apakah cerita yang telah dia dengar adalah benar. Apabila Ratu Sheba bertemu dengan Raja Salomo, Ratu Sheba bertanya banyak persoalan dan Raja Salomo memberitahu Ratu Sheba tentang banyak perkara yang menakjubkan. Raja Salomo menjelaskan kepada Ratu Sheba bahwa Tuhan telah mencipta satu dunia yang sempurna. Tidak ada peperangan, tiada penderitaan, dan tidak ada kematian. Namun gantinya menurut dan mempercayai Tuhan. Adam dan Hawa, dua manusia yang telah dicipta oleh Tuhan untuk menjaga dunia yang sempurna ini sebaliknya memilih untuk melakukan apa yang salah. Dunia yang cantik dan sempurna yang telah dicipta oleh Tuhan telah dirosakkan. Adam dan Hawa sangat menyesali perbuatan mereka, tetapi mereka tidak boleh memperbaiki masalah yang telah terjadi disebabkan oleh dosa mereka. Hanya Yesus, Tuhan dan Pencipta kita yang boleh menyelesaikan masalah itu. Yesus adalah Raja segala raja dan Dia boleh menyelesaikan masalah kita. Apabila kita melakukan sesuatu yang salah, Ia dipanggil dosa. Namun oleh kerana Yesus sangat mengasihi kita, Dia telah datang ke dunia ini dan menerima hukuman atas dosa kita. Sekarang Tuhan boleh mengampuni kita dan Yesus telah kembali ke surga untuk menyediakan satu tempat yang indah untuk kita tinggal. Amin. Pada saat ini kami akan menyanyikan sebuah lagu yang bertajuk Sepanjang Jalan Anugerah. Kaulah Tuhanku, penuntun hidupku. Di gunung, di lembah, menyertai selalu. Bila manusia, kau mengenaliku.
ada pengharapan, tangan kasih panjang hidupku. Lah Tuhanku menuntun hidupku, di gunung, di lembah, menyertai selalu. Lautan manusia, kau mengenaliku. Janjimu tak berubah, berkat-Mu di hidupku. Setiap langkahku ada anugerah-Mu, tangan kasih pandu di hidupku. Setiap langkahku ada pengharapan, tangan kasih untuk panjang hidupku. Setiap langkahku ada anugerah-Mu, tangan kasih di hidupku. Setiap langkahku ada pengharapan, tangan kasih panjang hidupku. Panjang hidupku. Ikut saya baca ayat ini. Tetapi apabila di antara kamu ada yang kekurangan hikmat, hendaklah ia memintakannya kepada Allah. Yakobus 1 ayat 5. Sekarang saya akan memanggil teman saya, yaitu Rainio. Satu lagi cerita yang telah kami kongsikan pada minggu ini adalah Raja Yoas dan Ratu Atalia. Ratu Atalia sangat kejam dan telah mengarahkan supaya semua cucu lelakinya dibunuh, supaya dia menjadi ratu. Tetapi seorang ibu saudara Yoas telah membunyikan Yoas supaya dia selamat. Untuk 6 tahun yang seterusnya, Yoas tinggal di bait suci bersama ibu dan bapa saudaranya. Tetapi tidak ada seorang pun yang tahu dia di sana. Bapa saudara Yoas memberitahu Yoas tentang Tuhan yang sebenar. Lihat saja bintang-bintang. Tuhan telah mencipta bintang-bintang dan tidak pernah terjadi bintang-bintang itu berlanggar sesama sendiri, karena setiap bintang mengikut rancangan yang telah Tuhan sediakan. Dan walaupun terdapat ratusan ribuan jutaan bintang, Tuhan mengetahui setiap satu nama bintang tersebut. Tuhan juga tahu nama kamu dan saya Tuhan juga ada rancangan istimewa untuk hidup kita. Bapa saudara Yoas mengajar Yoas membaca. Yoas suka membaca firman Tuhan dan banyak yang telah dia pelajari melalui firman Tuhan. Yoas menjadi raja ketika dia berumur 7 tahun. Walaupun Yoas tidak mempunyai ibu dan bapak, walaupun orang jahat coba menyakiti dia, walaupun dia kecil, Tuhan mengasihi dia. Tuhan mempunyai rancangan untuk Yoas dan Tuhan mempunyai rancangan untuk hidup Anda juga. Yeremia 29 ayat 11 mengatakan, sebab aku ini mengetahui rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu, demikian firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan
kecelakaan untuk memberi kepadamu hari depan yang penuh harapan. Sekarang kami akan menyanyikan lagu yang bertajuk Raised by God. Terima kasih Evi dan Brainio yang sudah menyampaikan pelajaran tadi. Sekarang pula marilah kita mendengar pelajaran Alkitab seterusnya yang akan disampaikan oleh Bevie. Keluarga Daud mempunyai banyak domba dan tugas Daud adalah untuk menjaga domba-domba itu. Walaupun Daud masih muda, dia seorang yang berani. Apabila seekor singa dan beruang coba mencederakan domba-dombanya, Daud tidak melarikan diri dan Tuhan membantu Daud melindungi ternakannya daripada singa dan beruang. Pada suatu kali, negeri Daud diserang oleh pahlawan daripada pihak musuh yang dikenali sebagai Filistin. Salah seorang daripada mereka adalah seorang gergasi yang bernama Goliat. Setiap hari Goliat akan berdiri di kemahnya dan menjerit, "Antar pahlawan Anda yang paling kuat untuk berlawan dengan saya." Semua askar Israel takut. "Kami tidak boleh melawan gergasi itu. Dia terlalu besar dan kuat," kata mereka. Tetapi Daud tidak takut. "Allah telah melindungi saya daripada singa dan Tuhan akan melindungi saya daripada Goliat," kata Daud. Ya, Daud menewaskan Goliat dalam Mazmur 147 ayat 5. "Besarlah Tuhan kita dan berlimpah kekuatannya. Pada hari ini kita tidak akan berhadapan dengan singa maupun beruang, tetapi masih banyak perkara dalam kehidupan kita di mana kita tidak kuat untuk berlawan sendirian. Tuhan itu agung dan sangat berkuasa. Serahkan segala
masalah dan ketakutan Anda kepada Tuhan. Dia sangat berkuasa untuk menolong Anda menyelesaikannya. Sekarang kami akan menyanyikan sebuah lagu yang bertajuk Prince of Peace. Peace be still, still, still on this night. Heaven's light. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Healer of men, peace again, peace is here, angels live, shepherds sing, wise men sing. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Healer of men, peace again, peace. Peace on earth, Savior's birth, heavenly peace we will give. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Healer of men, peace again, peace. Prince of Peace. Terima kasih Bevia yang sudah menceritakan pelajaran tentang Raja Daud tadi. Pada saatnya sekarang, saya akan mempersilakan Sherry untuk mengongsikan pelajaran Alkitab yang terakhir pada hari ini. Dipersilakan. Esther merupakan seorang ratu yang bijaksana dan sangat cantik. Tetapi dia menghadapi satu masalah yang sangat besar. Suatu hari, Ratu Esther telah mendengar bahwa ada seorang lelaki yang jahat yang membuat undang-undang untuk membunuh bangsanya. Ratu Esther tidak tahu apa yang harus dia lakukan. Ratu Esther tidak boleh sembarangan berjumpa dengan raja, sekiranya tidak dipanggil oleh raja. Tetapi sekiranya Ratu Esther tidak memberitahu hal ini kepada raja, bangsanya akan dibunuh. Oleh itu, walaupun sangat bahaya untuk Ratu Esther bertemu dengan raja, dia tetap pergi. Semua orang bertanya-tanya, apakah yang bakal terjadi? Adakah raja marah dan murka? Adakah Raja Esther akan dipenjarakan atau dibunuh? Sebaliknya, raja gembira melihat Ratu Esther yang sangat cantik. Ratu Esther kemudiannya menjelaskan tentang undang-undang yang akan meletakkan dirinya dan bangsanya dalam bahaya. Raja sangat marah apabila dia mendengar dan menyadari dia telah ditipu untuk melaksanakan undang-undang yang akan membunuh ratunya dan bangsanya. Dia tidak boleh mengubah undang-undang itu, tetapi dia boleh membuat undang-undang baru. Oleh itu, raja telah membuat satu undang-undang baru yang membolehkan umat Tuhan melindungi diri mereka. Jadi hari yang tragik itu tiba dan berlalu. Tiada sesiapapun yang disakiti. Semuanya selamat disebabkan oleh keberanian Ratu Esther. Ratu Esther tahu Tuhan mempunyai rancangan untuk hidupnya. Dia tahu bahwa Tuhan itu bijaksana dan berkuasa.
Ayat hafalan yang terakhir ini memberitahu kita bahwa Tuhan sentiasa bersedia membantu kita. Yesaya 41 ayat 10 berbunyi, "Sebab aku ini Allahmu, aku akan meneguhkan bahkan akan menolong engkau." Syukur dan puji kami panjatkan kepada Tuhan dan terima kasih karena sabar mendengar pelajaran dari anak-anak APTA pada hari ini. Semoga pelajaran ini memberikan kita bekalan dalam melewati hidup kita pada hari-hari yang mendatang. Mari kita semua berdiri dan kita menyanyikan lagu Hai Pujilah Nama Yesus dalam LPMI 66. Satu dalam doa. Maha besar Tuhan Allah Bapa kami di surga, terima kasih atas pelajaran message yang begitu baik sekali kepada kami semua. Daripada Raja Yoas, daripada Raja Salomo dan Ratu Sheba, daripada Raja Daud, Ratu Esther, dan Raja segala raja, sudah pasti Yesus Kristus. Tuhan, terima kasih, Tuhan yang begitu baik sekali kepada kami. Bantu kami agar kami boleh mengaplikasi dalam hidup kami melalui cerita ini, Raja dan Ratu ini. Oh ya Tuhan, bantu kami agar kami tetap setia kepada Engkau. Sebab kami semua adalah anak-anak Tuhan, anak-anak Raja, pewaris-pewaris surga. Dan terima kasih atas janji Tuhan Yesus, Sang Raja, yang akan datang kembali, kedatangan yang kedua kali, membawa kami pulang ke tempat yang Tuhan sudah sediakan bagi kami. Saat ini ya Tuhan, saya berdoa khusus untuk anak-anak para peserta ini. Berkatilah mereka ya Tuhan.
Pimpin mereka ya Tuhan dengan Roh Kudus. Dan Engkau memberkati juga Vesi dan juga guru-guru yang sedia membantu mereka, mengajar mereka dengan baik, dan juga ibu bapa mereka. Engkau memberkati mereka. Saat ini kami mau bersorak di tempat ini. Terima kasih karena Bapa telah mengutus malaikat Bapa menjaga dan melindungi kami sepanjang pulang ke rumah kami masing-masing. Dan pimpin kami sepanjang sabat ini, aktiviti kami ya Tuhan. Dan semua ini kami serahkan melalui nama Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami semua. Amin.